Haini hai norokno o ani channel o lamsogo. Tei kwtal nai tongnai je chini borok rokno belai belai lamsogo. Tini ni o video kwtal o belai nangkukma video. Ang asa khai norokni thani o video belai sama nangkha. Chwng job card eba rega card hwngo bono. Chwng bono bahai khe download khaina manai. Eba chini kono somoi kwmai pha thangwi eba pok pha thangkhe mobile o bahai khe chwng download khairwi tongrwi tongnai. Phaidi chwng tak video o thanglaigani, puilani swkang type khaidi. Puilani swkang thangwi type khaidi, Google o thangwi type khaidi, NREGA, NREGA. Boni pore search khai, search khaimani pore norok omtwi khe kaisa puila kuchukni go. Oro jaga click khai rwdi. Oro jaga click khailai hwnkhe omtwi interface khuluknai. Norok nukha na interface khulukmani. Boni pore oro kaisa norok khna o debra side o. Oro click khaigwi login. Oro login. Login o click khaidi. Login o click khaimani pore kisa tola scroll khaidi. Boni pore quick search ni kaisa tongo option. Aro jaga click khaidi. Quick search o khaimani pore omtwi khe norokni interface khulukgano. Interface khulukmani pore state report norok nukha na. State report. Tei waisa aro click khai phidi. Aro click khaina pore hwnkhe omtwi khe interface khuluknai. Hwnkhe bono oro tabuk state ni jan ja state ni tong. Andhra Pradesh hwnkhe chwng to jehetu Tripura ni hwnkhe nukgani yang Tripura. Tripura go select khaidi. Tripura go select khaimani pore omtwi khuluknai interface. Omtwi khulukmani pore takok ba, kotor nukna, narak tak nukna. Hwnkhe oro jan ja district o select khaidi, hwnkhe ang Gomoti no khai phunuknai ba, Gomoti no ang select khai sigan. Gomoti no select khailai ang komta teibo khuluknai. Boni pore oro norok nukha na debra digi block. Gomoti ni ha. Block ni bumung phainai. Gomoti no select khaimani pore. Bono ang kotor khe khlai phunukgano. Boni pore norok ang nukha ani tak jehetu Ompi no khainai bang, Ompi no phunukha norokno. Ompi ni no select khaimani, block select khaimani pore norok oro nukha ponchayat. Bo ponchayat ni bo. Ang jehetu Poschim Twislong no phunuknai ba, Poschim Twislong no ang select khaikha. Poschim Twislong no select khaimani pore omtwi khe tei kaisa interface khuluknai. Omtwi khe interface khulukmani ulo oro nukna norok onek kwbangma list tongo. Kintu oro khaidi 4 number o ha, job card oblique employment register. Aro click khaidi. Click khaimani pore norokni je ponchayat ni jara job card manjak rok borokni pura phunuknai ko. Norok nukha na job card number soho, bumung soho ko pura phunuk tongmani ha. Nukha na norok. Oro jara job card khaijak no thung nuknai ko. Hwnkhe jodi si norokni ponchayat ni go oro tabuk kwbangma list nuknai. Norok nobo nukha na list nukmani. Hwnkhe oro kaisa kaisa khe omtwi khe rutuk di. Rutuk je kwchak kwchak hwnkhe kwtal apply khaimani. Je kwchak tabuk tongmani. Just kwtal apply khai mamani borokno phunuk tongo kwchak. Khe tabuk ang norokno kwbangma ani panchayat ni borokni kwbangma bumung phunuk tongkha. Wngkha tei rutugwi thangdi. Tola scroll khaite khaite. Eko ani oroni ani nok borokno ang phunuk sigan. Hingke je bumung nukmani nini bumung aro jagani o job card number tongmani no. O job card number nangma jaga o click khaidi. Click khaimani pore omtwi khe norok nukha na. Pura details ophilmani. Hingke norok oro screenshot phano buina mango. Eba oro share ni khaigwi share bo khairokmani hingke kaisa link hai khe thangnai kintu oro share khaila hingke. Ang suggest khaina screenshot buina di. Oro job card rok thung norokni pura details nukgano. Screenshot buina. Ang asa khaigwi o video chikonsa video norokni bagwi belai samung nangkhana hinwi. Boni loge ang tei kaisa request khainai, jodi o video norokni thani samung nang tongkhe ba samung nangjak khe, please subscribe khaibaijadi, like tei comment bo khaimano. Subscribe norokni bagwi khe yaksi chikisa singkheno subscribe wngwi, subscribe khe singrok langkhe nangwi, kintu ani bagwi belai helpful wngkha. Hingke tei comment bo khaibaidi.